Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Zedún koumolla, koumor hókor mazé abas dór, alhamdulillah, onorar beci beci cúkuriya. Allah tabaraka wa taala onorar abasre kobul gorí louk. Allaye onorar moncáriye fura goríbo, incaallah. Kúci táko, perecani no óiyo. Allaye Kuranor mazé hoódde hondilla, ze niki bála ham goré, manúic íba honódin perecani no óiba. Híba honódin perecani no óiba. Aññí híbar sáñte así. Ar hodún manúic musolmane musolman, musolmanor nam di bura ham goré, tóile manúic íbar kualor mazé bóle jahannomi hoói leká táibo. Híba manúic forisoi faibo duniyair mazé. Zubaniye forisoi faibo, háliya moronor foreyó leká táibo de híyan loiyóre jahannomot za foribo. Yián kéyal goríba, duniya yián añárálla no. Duniya yián añáráre emtahanolla diyé de, yiánottu kamiyab ói zaibálla bóli kucíc goró. Alhamdulillah, zedún maincé opozit gorér, manúic inor cúkuriya, ziíne sóiyi ham gorér, dinolla ham gorér, iínoré cúkuriya. Mogor asolor mazé beggún uggúa. Sóiyi gorédde híba 5 minit zai no taré besóiyi ói zagói. Kiyólla? Iman hárai félaiyé hétolla. Iman hárai félaiyé hétolla. Allaye sali félaidde koumoré. Añárattún Allar nozoror mazé nila beggún borabor, añárattún yó hénde beggún borabor. Eçé honó forik gorí hotá hoóidde no. Eçé kessú kessú maincé hoódde, hoódde manúic, bála manúicoré hoódde bura maincór fúañti loi zaiyóre eneng gorér. Bála adde bura manúic tuñí keéngorí forok goríba? Aijja 75 bosór foijjonto forok gorí no fari. Ruáingga koumor lidar boni boni Ruáinggare hótom gorí aiccé de. Koumiyot bole félaiyé, nesnaliti loi félaiyé, nizor nesnaliti uta besi, hé? Fol boni giyé goi. Tóile cúna hoóde híbare luwar fúañti, rufar fúañti zodi miladde óile, cúnare luwar fúañti, rufar fúañti zodi duwadde óile, héçe cúnar honó forok foribó né? Cúna zetóte zolibó de na. Onorá hoódde kessú manúic de asé, naforman ókkolor sáñti de asé, onorá tuáñra hítarare hotá hoór, hítarattú goittó mone hoibó né? Híba zodi cúna bonodde óile, híbare tuñí goittó mone hoibó de íba de osuasa hotá, íba dui lombor manúic. Cúna boni de íba cúna boniyóre táibo. Binner dhílla, házinner dhílla no óibo. Ze beggún duite ekku borabor dúa foribó. Allaye Kuranor mazé hoiyé de, "Wal asri innal insana lafi khusr." Honó ek dhílla ekzonoré no hoó, duizonoré no hoó. Insán beggún hásarar mazé. Illallazina amanu. Forok gorí félaiyé né? Hétolla imandar ókkolore tuñí zodi duwodde óile, hé, ítarare etek gorodde óile, hín tarattú forok no foré. Ar hodún imandaror fúañti beiman faraiyóre hóraf gorodde óile, e manúic hínolla hínottú basonnán foroz. Allaye honnasottú insán cóitanottú basibálla hoiyé de. Toi iínoré forok gorí féla foribó. Onorá hoódde kanuni, kanuni. Eçé kanun duniyair mazé kanun no maner. Tuáñra kanun keéngorí manaibá? Kanunor nam diyóre tuáñrare aijja dec foijjonto dec sára, koumiyot sára banai félaiyé. Kintu Bormaye ekkán hókum hoó, hókum híyan aníyore Arkanor zobinor mazé hókum ar dhílla kanun banai féle. Hín banaiyé hone? Hé? Ziín moksudar fuain ókkol asé, biyari ókkol asé, dhandabas ókkol asé, híine goijjé de na. Te hétolla ín beggún buzá foribó añárattú. Tóile hétolla beggúnor dhílla, ene aijja forok hotá nái, beggúnor dhílla. Kintu dui daiyóre basi, zibá neelibó, roti tákibo, híbare hoóde mumen muttaki. Mumen muttakittú honó forwa huda nái, honó perecani nái íbattú. Ziín muzabzabin asé, bínna ek hotá, hazinna ek hotá, íbattú perecani, dhor beggún. Muúminottú honó dhor nái. Muúminottú honó dhor nái. Allah sálthi goillé te awaz der de. Hétolla hoóidde báiyain, onora gulamir awaz nodiba. Keéngorí koum bonibó, koum banaibálla kucíc goró. Koum banaibálla kucíc goró. Añára koumoré banai nozaní. Añára koumoré din cíkai nozaní. Koumoré adot akhlak cíkai nozaní. Te hétolla añárar gar uore beizzuti ókkol aiyé dé. Hétolla nize boniyóre, koumoré koum banaiyóre zodi tuáñra reti tíai faró de óile, onorár dec onorá faiyá. Honó decóttu diya noforibó dec. Honó kiyóttu insáf gorá noforibó. Tuáñrar dec ehón faiyá. Ehón Arkan Rohingya Salvation zibá niki asé, íba Arkanor zobinor hókumot ehón. Hé íbaré, hókumotoré izzot goró, ehteram goró. Allah razi óibo. Zodi híbaré beizzuti goródde óile, beehterami goródde óile Allah naraz óibo, tuáñrar uore azab ókkol aibó. Azab iín honó aziya Allah naraz óibo de bidai bogói, koume de asé beizzuti goríbo tuáñrare. Allah aiyóre beizzuti goríbo de no, koumor áte goráibo de. Hétolla nizor izzottán nize loibolla kucíc goró. Koumoré koum banaiyóre, dec banaiyóre, sóiyi dinor uore, usulor uore solibálla zodi ham goródde óile añára cánti faiyum de, ar noóile cánti nofaiyum. Hétolla hon torika loiyóre koum bonibó de, hon torika loiyóre añára right hásil goríyum de, iínor mocuwara ókkol do. Attend nogoijjó, attack honíkka nogoríba. Mogor duwar mazé beggún fúañti diba. Alem, zalem, mastor, ezzon no raiba. Ín beggúne dhoilla. Hétolla cúna bonibálla kucíc goró. Cúna bonibálla kucíc goró. Bout dhilla, bout dhilla manúic ókkol asé. Kessú Amir sáfore gail der, fálana gorer, dosana gorer. Amir sáf íba hone banaiyé, Allaye banaiyé de. Duniyar ek kunottú loi zaiyóre héçe zimmadar banaiyé de. Azadir zonom híbaye diyé de. Híbare Bangladecót bon goijjé hén hoódde de. Híbare Bangladecót bon goijjé de no. Allaye hefazot raikké de híbare. Híbar thaimor uore aibó. Dinottú dine boçíbolla kucíc goró. Yián óilde añárar ham. Añára kibáfe zaiyóre héçe, kibáfe zaiyóre añárar hók, añára keéngorí roiyum de right, iínor mocuwara goró. Mogor tábbe, Bormar tábbe bonibálla kucíc nogoríba. Koumoré dec sára, koumiyot sára bonibálla kucíc nogoríba. Yián hotá. Hé hotálla báiyain, onorá buzí buzí hotá hoó. Obuz hotá nohoiyó, beggúne dhil ói giyé de, tálla koume dhil ói giyé de. Dec sára, koumiyot sára Allar naformani de, dec sára, koumiyot sára banaiyé de Allaye. Hétolla dec ala keéngorí bone de, híinor torika koumoré cíko, koumoré ettefak aibólla, imanor uore kayem dayem rakíyóre, muúmikká zaibólla kucíc goró. Hotá eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.